Linvestisman, se enn mwayin pou dimoun li fer enn tipe plis kas ki li ti ena. Kan li ena enn kas de kote, swa li epargne li, swa li investi li. Me investisman, ou bizin kone kouma pou fer. De plis an plis, nou ena diferan fason pou investi kas. E avek lavennman teknolozik e dizital, ena bann nouvo akter ki pe rant an ze pou permet bann Morisien, me osi bann etranze, al investi atraver bann platform dizital. Se bi Mindex, ki enn nouvo konpagni ki finn fek gagn tou so bann lisans kom enn platform dinvestisman avek lezotorite morisienn tre resaman. Azordi, dan Ekleraz Ekonomik, nou al a la rankont de Jessica Naga, CEO Mindex, ki pou explik nou dabor lor limem ek osi lor Mindex. Vwala donk le program d'Ekleraz Ekonomik. Jessica Naga, CEO Mindex. Azordi, dan kad Ekleraz Ekonomik, nou pou koz avek ou pou konpran se kwa Mindex. Nou konpran ki se enn group regile dan lemond dezafer dizital. Avan nou al lor Mindex, e nou bizin atir latansion de bann dimoun ki pe get nou, ki Mindex, li enn premie a Moris ki'nn ranpli bann kriter par rapor a nouvo kad legal, antrot VAITOS. Me avan nou al lor Mindex, nou vinn lor oumem. Kisannla Jessica Naga, ki ou parkour, e ou enn avokat? Sa fer 19 an ki mo avokat. Mo'nn fer mo letid Moris, mo ti, anfin, nou ledikasion Moris li bien bon, mo ti QVC. Apre, mo'nn al aprann Lafrans, mo'nn fer enn lisans an drwa e enn metriz an drwa dezafer a Toulouse. E apre, de Lafrans, parski nou sistem ziridik, li ena le common law e le civil law, mo'nn anvi trouv le sistem angle. E donk, mo'nn al Langleter, mo'nn fer seki nou apel enn conversion course. Donk, mo'nn fer mo pupillage Lond e mo'nn travay kom avokat lor le sirkwi de Lond, legal. Pou dimoun ki pe get nou, petet zot anvi konpran mie ki enn avoka ou enn avokat, ou enn parmi tan dot de nos jours, ki pe roul bann konpagni, bann biznes ki ena afer avek lemond dezafer e sirtou avek lemond de servis finansie. Kan nou fer enn kontra, nou pa fer li pou 1 an, nou kapav fer li pou 10 an. Donk, enn avoka, li get devan. Donk, kom enn CEO, tou sa bann lexperyans ki mo'nn gagne dan Lafrans, dan Langleter, e mo'nn pas enn ti moman an Afrik di Sid avan mo retourne, se bann lexperyans internasional ki bien ed mwa azordi. Zisteman, ou pe koz ou retour Moris, nou trouv boukou personn ki kapav pe emigre, me pou retourn isi, ou lans enn konpagni, ou lans enn biznes, ki sa bann fakter ki ena la? Nou viv bien Moris, ki nou, ena fwa kan nou get dimoun ale, ou panse grass is greener elsewhere. Kan ou dan ou pei, mwa, mo panse li enn lot zafer. Moris, nou sistem, li boukou pli zenn. Donk, ou gagn plis posibilite kre isi, kom avoka. Ou kone, ou ena plis posibilite, ena enn pli gro linpak lor dimoun. Savedir, mwa, kan mo'nn retourne, fer apepre 9, 10 an mo'nn retourne, mo'nn fer inpe litigation komansman, mo'nn pran bann klian retail lor marse. Mo vremem santi ki mo ti kapav fer enn diferans dan zot lavi. Ena enn satisfaksion profesionel ki mo'nn gagne isi ki diferan de seki li ti ete an Angleter. E apre, ou kone, lavi familial, li otr soz. An term de lezislasion e de klima pou lezafer, kouma sa pe deroule se dernie zane, eski ena bann fakter ladan ki dir ou ki definitivman la mo kapav lans kiksoz, mo kapav kre kiksoz? Avek VAITOS, Moris inn pran ledevan, konpare a boukou, boukou de pei. Kouma dir, e li inkrwayab, hein, nou an avans. Savedir Mindex Digital Custodian, ki enn labank pou bann asset dizital, li premie an Afrik. Ou konpran? Donk la, Moris, li an avans lor Lafrik, lor seki li'nn fer. Moris, ou kone, nou meet 40 de bann recommendation de FATF. 40 sur 40. 40 sur 40. Ena, mo krwar, sis pei dan lemond ki meet sa. Donk la, Moris, so klima finansie, kouma dir, so infrastriktir legal sur la finance, li bien propis a fer dezafer. Ou kone, Moris, li pa lor kontinan afrikin, me nou enn pei afrikin. Donk nou, avek la digitalizasion, ou kapav ena asset la isi, me ou pe service the African continent, ou konpran, depi isi. Donk avek la digitalizasion de bien reel, mo panse li vinn posib depi Moris, vinn le centre d'échange pour l'Afrique. Boukou fwa nou koz li, savedir nou dir nou vinn, Moris anvi ete le centre financier africain. Me avek sa bann nouvo lalwa ki linn mete, avek lefe ki nou pe meet best international standards, li vinn posib pou depi isi vreman vinn sa sant finansie la. Kan nou pe koz Mindex, kouma nou dir li, enn digital custodian, enn labank, ena boukou de definision ki azoute ladan. Ki rol Mindex, e kan nou pe koz dijitalizasion, dimoun pou konpran servis finansie, offshore, tousala pas par bann server informatik. Li osi konpran kriptomone, bon, le pli fame, Bitcoin. Me sa zafer ki apel blockchain la, ki ete sa, eski li form parti de kad travay de Mindex? Wi. Donk, Mindex itiliz la blockchain pou fasilit stokaz, trading de bann bien reel, kom nou kapav, nou dir tokenize, ki vedir dijitalize e met lor blockchain enn property, enn avion, enn bato, enn shares, li vinn enn security token. Lavantaz de la blockchain, se ki li desantralize, savedir ou pe store sa informasion la, sa ledger la, kouma nou dir, la blockchain, se enn decentralized ledger technology. Donk, nou pe store informasion la dan boukou, boukou, boukou ordinater partou, ki fer li pli secure, parski lerla ou pa kapav, si, kouma dir, ou gard informasion dan enn server kit par, be kikenn kapav tamper, kapav sanz li. Donk, kan li partou, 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 li difisil. Li preske inposib, hein. Se akoz sa nou dir, informasion lor la blockchain, li immutable, kouma dir. E nou, nou servi li parski kan li asset la, li lor blockchain, ou kapav trouv li. E enn lavantaz ki pou mwa, se ou kapav fraksionaliz li an ti, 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 ti bout. Nou kapav permet enn dimoun aste 1 gram lor. Savedir nou pran lor la, nou aste li, nou gard li dan safe enn gro labank, nou pa bizin bouz li, nou pa bizin asir li, e lerla nou kapav fraksionaliz li an ti bout e nou permet a enn dimoun avek so telefonn, lor enn app lor so telefonn, enn app Mindex, e li kapav aste 1 gram lor. E lezans avek ki linn aste li, avek lamem ezans li kapav vann li. Donk nou, nou dir, se la democratization of investment. Savedir ou kapav gagn share, olie li 100 000 roupi, li vinn 1000 roupi, li vinn 100 roupi. E sa, li bien inportan parski li pou permet a plis dimoun kapav koumans investi enn tigit. Ou kone linvestisman, kouma tou zafer, li enn zafer ki ou aprann. Ou bizin koumans li, ou bizin sey li. E lerla, ou konpran li e ou kapav fer plis. Mo konpran ki Mindex, li premie konpagni ki baze a Moris ki gagn bann lisans, wi, par FSC dan enn sekter doperasion. Explik nou ki'nn arive, ki Mindex inn gagne premie. Mindex inn gagn so premie lisans, Mindex Digital Custodian, an zanvie 2022. Se enn digital custodian, se enn labank pou bann asset virtiel. Lerla linn gagn de zot lisans sa lane la, enn lisans de securities exchange. Nou liste e nou allow dimoun aste direkteman lor nou platform bann securities. Donk, sa se enn lot lisans. Apre nou ena CDS, Clearing, Depository and Settlement License osi, pou si zame nou bizin clear. An zeneral, kan bann asset dijitalize, ou kapav swap enn pou lot. Donk, ou pa neseserman bizin clear. Clear, li ve dir ki li kapav pran 3 zour avan ki, kouma dir, ou sanz enn share depi cash, ou konfirme, ou transfer enn so cash, ou transfer enn so share. Isi, li kapav instantane. Li kapav, mwa avoy kouma li fer tranzaksion la, security la, security token la, li vinn enn tokenized security, li bouz dan so wallet toutswit, e cash la, si li dijitalize, li lor so wallet, li bouz toutswit lot kote. Donk, li kapav tre, tre instantane. An segond. Fer koumadir enn dimoun pe rod investi 100 000 avek Mindex. Ki li kapav fer? Dimoun panse ladizitalizasion li nouvo, me li pa. De plis an plis dimoun ki pa pe al labank tir cash depi enn ATM pou peye, zot pe servi mobile payment. Ou kone, ena plizier tip. E zot pe vinn de plis an plis alez. Ek aster la, dan lamem foule, ou kone, dimoun investi dan bann fon dinvestisman. Ki zot fer, zot bizin al an brans, zot ranpli form, zot fer zot, seki zot apel nou KYC, lerla zot atann, zot gagn enn koupon, li tre fizik, ou kone, e li pa neseserman pli efisian. E si ou get bann labours tradisionel, ou trade atraver bann broker, savedir li guide ou, li pa retail, ou pa kapav aste li oumem. Avek Mindex, ou pou kapav get informasion la, nou pou donn ou tou informasion, biensir, li enn investisman. Investisman vinn avek so risk. Donk, ou bizin get bien, si ou pa konpran, ou bizin seek advice toultan, pou tou investisman. Me kan ou konpran li, ou dispoze pran risk la, lerla, be, ou pran telefonn, ou dir, buy. Ou konpran, li tre rapid. E seki interesan, mwa, mo panse, se ki kan ou retail e ou 24/7, savedir toultan, ou permet dimoun la deside li kan li ena letan pou get sa. Ou kone, linvestisman, li pran letan. Savedir, ou bizin konpran, ou bizin lir, ou bizin diskit ar dimoun, ou bizin diskit ar ou bann advisors, li pran letan. Mindex permet ou deside kan ou anvi get li. Seki mo anvi se fer piblik konpran, kan mo pe poz sa kestion la, kan nou investi dan labours tradisionel, wi, nou pas par enn broker, wi, lerla ena le CDS, et cetera, ki rant an ze, avek le SEM, et cetera, ki rant an ze. Me broker la, kouma ou'nn bien dir, li gid ou, li konsey ou. La, o nivo, par exanp, Mindex, kapav pou ena lezot firm ki pou vini, ki pou set up apre, pou le moman, ou premie firm. Eski, kan mo pe investi atraver Mindex, ena enn kikenn ki pe gid mwa? Nou, ou kone, nou enn infrastriktir. Nou pa la pou advise, me nou la pou permet plis dimoun, plis konpagni, plis akter di sekter kapav fer bann zafer. Donk, ki li bann broker, ki li bann lezot exchange, ou kone, lokal, internasional. Nou, nou trouv bann posibilite de partnership partou. Donk, nou, nou anvi kontinielman fer sa abilite tranzakte la pli fasil, mwin ser, pli secure. E se sa, nou, ou kone, nou itiliz la blockchain e nou dir, nou koumsa, nou, we will keep using the best tech as li evolie. Donk, nou enn konpagni finansie avek enn strong legal. Zot pran enn CEO, avoka, ou trouve ki vreman li, nou dan risk management, kouma dir, e nou servi lateknolozi ki pe vinn de pli an pli sofistike, de pli an pli secure, de pli an pli bon pou fasilit tousala. Jessica Naga, ou ena lavantaz ki ou premie konpagni ki gagn tou le lisans, ki ranpli tou le kriter e ki rekonet par lotorite. Eski ou pans ki pou ena lezot konpagni ki pou rantre, ki kapav kre konpetision avek ou, e ki ou pou fer fas a konpetision ki ena pou vini inevitableman apre? Mo view lakonpetision avek enn ey tre pozitif, okontrer. Donk, li tre inportan ki bann player ki vini, zot konpran linportans de protez pa zis zot konpagni e dimoun, me de protez lazirisdiksion e le kontinan. Ou kone, pou ki nou kapav kontign fer better business, pou ki Moris vinn pli ris e bann Morisien vinn pli ris. Sur ces notes positives, Jessica Naga, mersi boukou pou tou sa bann informasion e tou sa bann inside information par rapor a investisman lor marse finansie virtiel ki ou'nn partaz avek nou. Mersi boukou, Dokter Kooblall.